lagip, di napalabas. Hello manan, papagayam. Naragsak ngayon kay panagdengdengeg. Agyaman kami kadagiti likes kan comments yo. Thank you kada kayo amin. Nang runa kadagiti naayat kan nagagagat nga agkom-comment tunggal drama ngayap upload tayo. Namnamaan nyo ang nabasa mi amin dagita. Shout out kada kayo amin, papagayam. Agan annad kayo kumaakanayon. Agyaman kami iti kanayon nga ingkay panang tartarabay dito'y nanumo at channel tayo. Ti surat ngayon tayo drama ita ket nagapo iti pagayam a naglingad iti nagan a Nicole. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, Siak ni Nicole. Sigon iti amak natay kano ti inak iti maladaga ak paylaeng. Iso ani lolak nga rod tinagbalin a katulungan ti amak anang padakkel kanyak. Manipod adan puot ko, nakitak ti ado arigat ni tatang ko. Nasaksyak ti ado a sakripisyo na tapno maisakad na laeng ti pagbiag mi, kastameten ti panagadal ko. Iso nga ingagaed kumet ti nagadal. Nakaalaak iti scholar. Ket tunggal free time ko, agtrab-trabaho ak tapno makatulong iti pang-allowance ko. Oray no kasano ti kinarigat na, nagtali na adlat tamet asyak ti tapuan iti klase mi. Rugyak man ti agsalaysay, idi dandani akon aggraduar iti kolehyo. Kastoy man dagiti pasama. Kunak no nakaturog kayo pa'y nanang. Nasapa kayo madgaya man nakaring. Awan anak ko, amumutan ti bumakit akas kanyak, nalaka amaluklukag, nang runa nukas dya nga agtarao ken dagiti manok iti parbangon. Meron kayo nga minan amaririing itinasapa nanang. Muwan si Kangay, nasapa kamot anarieng anak ko. O nanang, masapak nga minarumwar. Impa-extra nga ni pare Leo ti may sa tricycle na. Mapan ko ibiyahe itang agsapa. Ay ket agkapi-kapay mabiit laan ta itimplaan ka. Sige man nanang. Basit lang ti asukar nga ikabilyo Di unay aduan. Woy! Atoy anak ko. Agyaman ak nanang. Gusto mo laang katititimpla na. Una nang. Aywan kaya. Nagsweldo kami idikalman iti construction. Atoy. Da kayon ti makaamo amang i-budget. Agudong kayo, taing kayo gumatang kadagiti masapsapol dito balay. Di mo itid amin kanyak mangibati kamat iti usarem. Mangidulin ka tapno addan tumot alaem inton agkasapulan ka. Una nang, nakaidulin akon. Agor-orno nga ka talaga para iti aramaten tayo inton graduation ni Nicole. Lola? Apay ka di apo. Nakita yung ka diti uniform ko. Dito'y laang matinang idiswak idirabi Laba ako masakbay asumra kak iji pagadalan. Ang awan matan dito'y. Amangan mat no isuti nakasampay ijerwar. Dagi man kita apaw. Ni, isumat ngagpay so Lola. Da kayo ka diti nang ilaba? Saan apaw? Amangan no ni tatang mo. Ay sus, talaga ni tatang. Imbagak lang haruden nga uray din akong ilabaan. Takabailak matan ti aglaba. Ay na, amumatan di amam apok. Saan ang makaid na no awan ti aramiden na. Kan may siya, no lakit di da oras na ang mga ramid, aramiden na. Ay, ni tatang talaga. Aywan, sa dinugayam ti ayan ni tatang. Awan mat amakitak dito'y balay.
Nasa paarimuar, apok. Mapan na kano ipasada ti tricycle nga in pa extra ni kumpare na. Bilibak ka talaga kini tatang lola. Sobra ti kinagagat na. Kasla saan ang mabanbanog. Ay ket talaga akasta apok. Nasken nga agagat di amam. Tano agsadot-sadot, ang mga numatay tayo iti biseng. Agalas 5 matgayaman iti ang sapa. Bumangon akon. Masapa ak. Tapno sa anak amala daw iti pagadalan. Agdiritso ak iti kusina. Good morning, tatang. Good morning, anak ko. Ala, agtugaw ka ti tante, gawan ka iti pagarmo saram. Agkape ka di? Wan man, tatang. Anya nga iti inluto yu amasida. Ay, kwa. Awan, anak ko. Diyak nga minakagatang iti kalman, taimpig sana matitudo. Ano sampay lang ti aglugawan? Ay, wow! Isugayam ti maang-angot ko itay anabanglo. Sige, tatang. Sigurado ang mabsuga kundi talugaw nga inluto yu. Un, Oh, ato yan, anak ko. Naimas na ita, tadikat tinlugaw ko. Sakit inadok ti layana. Sakon to sinagpawan iti itlog. Wow! Nagbanglo, tatang. Aywan, ni Lola ngay, sa dino ti ayan na. Nasapa nagudong anak ko. Awan nga minin usaran tayo. Mapanak matagtrabaho inton madamdama. Iso nga ison tinagudong. Kasta ka di? Agan-anad kayo akanayon iti pagtrab-trabahuan nyo, tatang. Wen, awan ron ba nga pagdanagam anak ko. Sikakit di ate agan-anad di jay pagadalan nyo. Tatang, bakit akon? Kabaulakon ti bagit. Iso nga awan nga ron ti rumbang apagdanagan nyo. Di ka pa'y makinobnobyo, Wen. Agadal ka pa'y anak ko. Un, tatang, di kay ka di madanagan. Taawan pa iti panunot ko ti makinobyo. Kayat ko ti makaturpos. Iti kasta, kat matulungan kayong tukin ni Lola. Kaano ka din ko na mapanang rugi yung ag-practice teaching anak ko. Inton umay alawasan, tatang. Kat, nakapadait ka ka din iti uniform mo nga usaram. Un, tatang, dagasat inton bigat. At iti pagbayad mo anak ko. Agyaman ak, tatang. Diyak kumaawatan. Ngam kurang mat ngamin ti kwartat. Gumatangak pa ngamin kadagiti usarat nga gisuro. Awan anyaman na anak ko. Pagrabangak day takas amam. Sana bale, tadanda ni akmatan agradwar, tatang. Apaman amakastrakak iti trabaho, agsardan kayon ton nga agtrabaho. Tasyak tumatan ti agtrabaho para kada kayo kini Lola. Ay na, di mon panunutan day ta anak ko. Tinapateg, makagraduar kan. Dagkala napakaragsakak day ta, Nicole anak ko. Riingo mo ni Nicole, taagidan kayo ng agarmusar, anak ko. Nicole! Bumangon ka ditan! Aldawan! Nicole! Anyat oras nga ya, tatang. Alas 5 na. Ala, bumangon ka ditan, tay dagas ka niya pagadalan. No kasta, agbiyahe ka manen iti tricycle ita? Wananang, isupay mati mabiro ka kiti manong nga oras. Sakbay asumra ka kiti construction. Uwan makidi sayang mga agpayso ti mapasadaam. Ado ti pasaheros ita nga agsapa. Wananang, ado ti estudyante. Kanda kiti sumra kiti trabaho da. Nicole, bumangon ka ditan anak ko. Un, tatang, umayan. Good morning, tatang. Kastamat kan ka anak ko. Good morning, Lola. Good morning to, apaw. Ala, agmurmuray kan ta isaganak ti pagarmusaran yung agama. Nay,
Napuyatan kan samot anak ko. Wan nga rod tatang. Napuyatan ak ngamin ang nagaramid iti lesson plan. Ah, ay kat imbagam kumaata siya akong tinangaramit anak ko. Wan ko mga rod tatang. Ang agur-urok kamatan iti napanak iti silid mo. Ah, Ay, sos, irugi yung mananti kalukwan yung agama. Ala, mangan kayo kikdeng, tanay. Aldawan, agdigos kan agrubwat kayo pa'y. hi Nicole. Oh, si Kamat Gayam Aljon. Congrats ha. Agasam man. Manipod Elementary. High school nga ging kaita ta data yun iti kolehyo. Si Kalata ti valedictorian. Agyaman ak Aljon. Congrats matkan ka. Congrats. Ita niya. Kat no awan mat honor. Wano medalya maawat ko. Ah, si ka talaga. No para kanyak, saan matkat nga importante ti honor. Medalya, wano anya pa'y di taapang madayaw. Tinapatag, makagraduar ka. Iso a congrats. Ngamin, kas kanyak, agraduar ka matkan. Ah, sa bagay. Congrats nga rod kadata, Nicole. Uy ay wan gayam, nakitam ka din ni Gemma? Ang mga no dapay lang iti trabaho na. Nalabit akas na. Ay, kaasimat ni Gemma. Self-supporting matlaang akas kadata. Wan nga rod. Anong talaga akas na. No kayat mo ti makaturpos. Kasapulam ti agkagat ka na ganos. Nang runa, no saan da ka akabaila na pagadalan dagiti dadakkel mo. Wan nga ron. O sige ha, panawan ka pa dito eh. Oras man nga minan ti sirak ko iti pagtrabaho ka resto bar. Diyak kaya ti maladaw. Sige Aljon, agan-anad ka. Agyaman ak, Nicole. Oh, Gemma, aping itakalaang. Kasano? Kat inawagan nak ti boss ko iti pagtrabaho. Ni, apay mat ngay. Kat amuna mat nga adapay klasem. Nagadungamin ti customer itay. Ni Aljon, sa dino ti ayan na. Kapampanaw na laang. Oras ka nung aminan ti sarat na iti resto bar. No kasta? Siyak laangan ti saan pa'y ang nakaala iti graduation program? Ado kayo pa'y matkat di asaan pa'y ang nakaala. No kayat mo, kaduan kan amapan iti faculty office. Ada ija ita ni Ma'am Mendoza. Sige man nga Rod. Aywan, congrats Awan atalagan ti makaabak iti kinasirib mo, friend. Agyaman nak, friend. Congrats matkan ka. Thank you, my friend. At least, uray ado ti absent kan la daw ko, nakapasa aklat ta. Katuan talinalaing mo mat tinagadal. Kinayam a pinagsabay ti panagadal kan panagtrabahom. Di taak mo't abilib kan ka, friend. Ay sus, nagsao ti patpada mi a self-supporting. Mas bilib kami ken ka. Ngamin, uray kasano arigat kat kay kaya ang ti sitwasyon. Siyempre, ngamin awan ti choice ko. Masapol a kaya ag ti sitwasyon. Kasmatlaan kada kayo akin ni Aljon, friend. Sa bagay, awan nga agpayso ti choice tayo, no saan akayaan. Iso a congrats kada tayo, friend. Anya dagita awit mo, anak ko. Ginatang ko apagbado tayon to intong graduation ni Nicole, nanang. Kaya't mo asawan, inggatangan nakmat, anak ko. Siyempre, ananang. Sana mabalin na sana baro ti bado yo. Inton kaaldawan ti graduation di apo ko yo. Oray sa anak ton ama pan iji pagadalan da Nicole, anak ko. Nasakit nga minti sakak amag na. Urayin kayong tulatan di ti balay. Ay, sana mabalin, ananang. Kitno binulot ko ti tricycle di pari Leo. Isunto ti pagluganan tayo ama pa ni pagadalan da Nicole. Ha? Wen, iso nga awan nga rod rason, tapno saan kayo ama pa ni ti graduation di apo ko yo, nanang. Nan kita akman nga raw.
ipadas ko man no bagay ko laang ti ginatang mo anak ko. Wala nanan. Atoy. Adamad lang ang ginatang ko asandalyo. Kitain nyo man o manay. Wow! Nagpintasin da iti asandal. Husto-husto magagpayso iti sakak. Naglaing kamatan anak pili anak ko. Siyempre, ananang. Dahito yung matipagbadok. Kit apay di mo ipadas. Ay saanin, nanang. Impadas ko ang sakbay ginatang ko. Ay kat ipadas mo manan atak no makitak mat. Saanin, ang mga numakunis no ipadas ko manan. Sapay nagpintas ti nakakupin na. Kitain yung tulatan inton graduation ni Nicole. Ay na! Excited akon para inton bigat, friend. Uray siyak met friend. Hi, Gemma. Nicole. Hello, Aljon! Happy graduation! Oops! Money for me! Sorry, excited lang. Cellphone mo sama ti agon uni, Nicole. Wanya agpay so, friend. Ni tatang mat ti umaw-awag. Mabit lang ha, sumbatak lang ti amak. Sige lang, Nicole. Sige lang, friend. Take your time. Hello, tatang. Nicole, apaw. Oh, Lola, apa yan? Agsangit kayo matan. Ni tatang mo. Oh, apay ni tatang Lola. Nataya. Anya? Tatang ko. Nicole, apaw. Kasladyak ka ba nanti umuli these days? Kabaalam na itapok. Agmarcha ka, tanay tati mauni akit daw ti amam. Sakpay ana uyos ti biyag na. Ramirez Lane, Nicole Tolentino, cum laude, Bachelor of Science in Education. Aran apok. Magnakan. Kat umuli kan iya stage. Ay banda kan iya stage apok. Aki bintan apok. Oh my God. Wen Miss F. Naatake ti amak may saal daw sakbay ti graduation ko. Nagsakit. Awan umasping iti kinasakit na. Jack may ladawan ti kastaunay aliday anariknak kadagidi agundaway. Kasla Jack makaaddang nga umuli iti stage ang mangawat iti diplomak kastameten kadagidi pamadayaw anaawat ko. Gapo taawan metten ti tao apangisagutak kuma. Agarubos ti lulwak amagmagna, kabayatan alaglagipek ti kinasingpet ken kinaanos ti amak. Nangruna ti panangilablaba na kadagiti kawesko. Kastameten dagiti panaglutluto na. Ti panangbangbangon na kanyak tunggal agsapa, ken aminen a kinasayaat na kanyak. Aging gaita, kasladyak paylaang maaklon ti amin. Nang runa, no adda makitkitak nga graduate akadwana dagiti parents da. Umapapalak, ngam oray no kasta, rumingring bawlat tamet ti panagyaman. Ngamin, oray awanan ti amak idi iti kaaldawan ti graduation ko,
Isu ti makagapo no apay nga addaak iti dayjay nga stage. Ita, nakastrekak metten iti trabaho, ket da kami latta kani Lola ti agkadkadwa ditoy balay. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan, toy pagayam mo, Nicole. Ken ka pagayam, Nicole. Makipagladingit kami iti nasapa nga ipupusay ti amam. Ket kablaawan ka iti panagturpos mo kas cum laude. Dayawan ka gapo iti kinatibkar mo anang saranget kadag iti panubok iti biag nga uray kasano ti kinarigat na. Saan analaka ti agadal kabayatan nga agtrab-trabaho ka? Ngem kinabaalam. Nalabit nga da napinpintas a plano ti Diyos para iti amam ken kada kayo nga inbati na. Di ka unay agladingit pagayam ko. Laglagipem nga addapay ni Lolam. Ituloy mo nga rod aragpatan dagiti arapaap mo saan laeng a para iti daydi amam no di ket para metlaeng ken ka. Alakastan pagayam Nicole ket pagyamanak unay ting ka panangibinglay iti kapadasam ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F. Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengan. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak nga ingkay panagdengdengag. Iti daytoy agundaway may samanen asurat ti intay ikkanbiag ditoy laang programa tayo, alagip ti napalabas. Daytoy asurat ket manipod iti pagayam a naglinged iti nagan a Lawrence. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak ngay linged na kumalatan iti nagan a Lawrence. Sigod nga OFW ijay Saudi. Ngem ita adda akon ditoy Pilipinas. Adamat basit negosyo nga as asikaswek kabayatan ti panagtrab-trabaho kadagiti aw-awatag a kontrata manipod kadagiti dadakkel a kontraktor ditoy Benguet. Idi adak pay iti Saudi na amamok ni Melanie. Naadaan kami iti relasyon agingga a nagsikog daytoy. Nagawid kami ditoy Pilipinas tapno agkalaysa. Ket kalpasan ti kalaysami, nagsubli akmatlaang iti Saudi tapno agtrabaho. Inyalaak nga rod ida iti apartment tapno isupay laang ti pagnaedanda kabayatan a maararamid ti balay nga ipatpatakdar ko. Ditoy ko nga rodan arugyan ti agsalaysay. Nagpawit ka din ti asawa, Melanie, anak ka. Wan, nagpawitan. Ngamjak pa'y laang napaninala. Apay ka di tatang. Ay, kating kaalaanan Taikan mo't iti kwartak. Masadotak pa'y arumor tatang. Inton malamton. Pangan-anwan nyo ngamin ayay ti kwarta.
Ay katigatan ko mat iti vitamina kanak ko. Aw-awirin nyo nga rod ti anak ko, tarumwarak tatang. Wen, di ka danag. Tas akong ti makamoy ti anak mo. Basta agsubli ka dagos Wen, mabiitak lang tatang. Mapan ko lang ang alaan ti impaw it ni Lawrence. Ikanak man iti kwartam, Milanay. Manuti kasapulan nyo, nanang. Uray 2,000 laeng. Imbagla ang apagpuunak iti sugal, iginatayan inton rabi eh. At nanang, 3,000 day ta. Wow! Agyaman anak ko. Talaga anagasat kamot anak asawa kin ni Lawrence anya. Pagkunaan nyo, mat nanang. Wen ata nagdakkel ti panagtalak na kin ka. Hagasam man, ta ipawpawit na amin kin ka, maggadan na. Ay katrumbang na laang kasyak nga rod ti asawa na nanang. Pawpawitan na mulaang kaday da abalayan. Adamat ano maminsan? Umay alalaan ti kabsat na. Manungay mo, ti sweldo ni Lawrence ijay sauday. Dakkel samot. Saan mat nga iso ti dakkel, nanang? Apag husto laang mat ti ipawpawit na. Adumat laang ngamin ti paggastusan na ijay. Kan may sa, agpatpatakder pa'y iti balay. Aywan, kumusta mo tan, ti balay nga ipatpatak deriyaw. Malmalpasan amangan no umakar kaminton ijay inton umay abulan. Mayat ang araw. Agnaad kaming tumatan dito'y bagyaw, no umakar kayo iti kabarbaro abalayaw. Katwan ananang, awan parikot iti dayta. Umay kayon tulat na. Hello, bakit? Kumusta ngayon? Nasaya at matlat talakay. Si Kangay, kumusta ka mat dita? Kasi ti Diyos, nasalon atak man lang ta, bakit? Aywan kayam, imawag ni Manong Albert itay. Mabalin niyo kayo nung ti umakarije balay. Nalpasan. O sige, taibagak nga rod kada nanang agpabagyo da. Iti kasta, at nakadwak amang yalis kadagiti kagawaan dito apartment. Uwan kunakit di ano at dada dita. Nagawid damat lang ang idikalman. Tada ka no asikaswan ni tatang ijay tanon. Kastaya. Wen, lakay. Ay kat awagam nga rod ida tapno at dakadwam, bakit? Wen, awagak ida inton madamdama. Imawag mo't lang gayam ti cargo box itay. Amangan no i-deliver dati box inton bigat. Apag husto nga rod, ijay kunton balay alukatan no sumangpet. Imbag ijay tanalawlawa. Una, si kanton ti makaam mo amang bingay-bingay. Kita am tumatan ti para ije balay. Tao may to alaan ti kapsat ko. Wen, Sige nga rod, umawag ak tumanen. Putden tan ti saritaan ta, tagsubli ako ni ti trabaho. sige, agan-anad ka dita, Lawrence. Wen, katagyaman ak. Bye. Ay na. Nakadumot lang na gito ya chocolate kandilata. Inalam sa mat amin ng bakit, Saan mo't lakay? Adupay mo't tinabatay. Kaya't mo asawa, iyawin mo amin na gito. Katuan iyawit tayo to inton agawit tayo. Ang umno ita, dito'y tayo pa'y mo't Agbakasyon tayo pa'y dito'y bagyaw. Ayun Anya nga iti serbito na kalabalay ti manugang ta. No awan mo't agnaad. Isupay agawit tanto, inton maumata dito'y. Hawagam kiti mo't animaris ka ni Rex na umay damot dito. Wan, umay damag kano inton next week lakay. Una, kasi damat, no di da umay dito. Tudua da lang iti balay. Daimbag dito, ita kompleto ti abas tutay aw. Naku namon lakay. Hello, bakit? Nakaalag iti 2 bulan na bakasyon ko. Kaya't mo asawan, agawid ka? Una, kailiw kayo ngaminan iti anak ta. Kaya't kayo matamakadan na. Kan siyempre, kaya't kumata makita iti personal ti balay nagrigrigatak. Ha? Oh, apay kaslasan ka naragsak, bakit? Ha? Ay, kwa. Saan ba't nga iti kasta, Lawrence? Naklaatak lang amin. Siyempre, maragsakan akmat, At least, nakaala ka iti 2 bulan a bakasyon mo.
Wen bakit? Jak nga rod ni na ama aprobaran. Naimbaglaangan ata nasing pati boss ko. Ibagam to nga rod no kaano ti eksakto apet sa ti panagawid mo. Tapno makasaga na kami Wen bakit? Ibagak to apaman na makapabuka kiti plane ticket ko. Juan, o sige baliwan tanto manin ti agsarita. Adupay nga min karamida. Sige bakit? Agsubliak mo iti trabaho. Bye. Anya ka mutin bakit? Apay ngay adi mo mat imbagbaga dito yung matgaya man balay nga agnanaad dagiti dadakkel kan kakapsat mo. Ay, kwa. Pasensya kan lakay. Diyak matan na ibaga ngagpaisukan ka. Sorry no nalipatak nga imbaga. Di mat ingatangak ni tatang iti tricycle. Asino nga yun ti mangibibiyahe ita? Tadadamat dito yan. Ay, kwa. Awanin ti tricycle aginatang mo, Lawrence. Inla ko dan. Anya? Uray ti motor aginatang mo para kin ni Rex. Nadadaol, iso nga addalaang ijay balay ang nakaparada. Amangan no aglat-lati pay ket din ijay. Anya? Ani? Apay ngay abinaybay anda. Imparipirda ko tapno saan na sayang. Awan met nga rod kwarta apag pa-repair. Inikam ko man Manulaang met ngay ti repair na dayjay no bilang. Awanin maitid ko, tawan met kwarta, Lawrence. Nang kisay ka kumalatan iti urnong ta. Basit lang matagatad. Si kanton timang ted no adda kwartam. Sige, tadda pa ipapanak. Ne, papanamanan ngay, kasangsangput mulaan, ngam pumanaw ka manan. Ay, Lawrence, baraw. Amangan no adapay kwartam dita. Ikanak man iti uray sa nga ribulaang. Pangananuan nyo iti kwarta nanang. Rumwarak, mapanak man met agaliwaksay. Maburingak ngamin dito'y balay. Ato'y nanang, anusan yun? Tatalaga sa nga ribula ang tiadda dito'y bulsak. Ay na, agyaman ak unay barok. Talaga anagasat ti anak ko, anak asawa king ka. Ha? Iso anagasat kami met ta nakasaysaya at kaamanugang. God bless you more, Lawrence Barok. Naimbaglaangan, tanadanon ka pa'y dito'y balay, Manong Lawrence. Apay ka di Maris. Ay, kwa, dumawatak ko maiti kwartam. Ha? Dumawdawatak ngamin kini Manang Melanie. Angam ko nanamot nga awan kwartana. Si kakano ti pagdawatak, Manong. Pangaramatam ay iti kwarta. Pagbayad ko laang matkid di iti sumangpot a parcel ko. Anya? Parcel matlagayam. Kunaklakid din no napatag ti pangaramatam. Ah? Ay kwa, napatagday jay. Tausarak iji pagadalan, Manong. Mano ay ati ka sa pulam. 1,300, Manong. Oh, atoy. Ay na, agyaman ak unay, Manong Lawrence. Hulog ka talaga ng langit. Aldawan, ang di ka pailaang bumangon dita bakit? Apay aya, Lawrence. Amumot anaglamin ti panawon. Masadutak pa'y abumangon. Anya? Ani, aldawan, kasanong nga iti kanan tayo? Sapay mabisina kon. Ay kat agluto ka ditan ano magagat kang agluto. Ngam numasadot ka, di agorder ka laangan. Anya? Kat kasanong dagiti nagado amain nawa ni di kusina. Nagado pa iti malabaan. Nakasalang iti washing machine. Asino nga iti mga ramid kadagijay? Bayam di tatawagak ni Maris. Isunton ti umay mangyurnos. Anya? Isuntumatan ti umay agluto. Di nakdisturbon tani. Napuyatan nak. Kayat ko pa'y ti maturog. Ang Melanie. Ay na di nakdisturbon ko na. Alala, rumwar kan dito'y sila ta ituloy ko ti maturog. Dito'y kaditi balay ni Melanie Tolentino. Oon, madam. Anya ti masapol yu iti asawak. Nukasta, si kagayam ti asawa na. Nasaya at matanagawid kan. Ha?
Ibagam ijay asawam, tasinaan nan ti asawak. Tanusan, mapilitanak amang idarong kadakwada. Anya? Ne, anya ti kaya ti asawan, madam. Kabit ti asawak ti asawam. Saan lang aday ta? Kukwartaan pa'y ti asawam ti asawak. Anya? Iso abagbagam jay asawam. Sakbay amaladaw ti amin. Ayan dagiti impaw-paw it ko a kwarta, Melanie. Ha? Sa dino tinangip ipanam iti kwarta. Sa dino, Ah? Ay kwa. Aday ti bangko lakay. ulbod. Ha? Kagap-gapok lang iti bangko. Ipakwentak ko mano-mano amin ang ti unong ta. Ngam awan mo't gaya man nagyan iti account ko. Ay kwa, Lawrence. Isublim kanyak ti ATM ko. Agraman ti pasbuk ko. Awanan ka iti bain. Kalpasan ti panagsakripisyo iti balasiw tao. Daytoy lang gayam ti subad mo kanyak. Lawrence. Liniputan na klangarutan. Ginastos mo pa'y amin dagiti impapaw it ko a kwarta. Inaraman mo pa'y ti kunak nga urnungan ta. Para ko maiti pa nagkolehyo ti anak ta. Lawrence. Ala! Alaam amin nakagawaam dito'y balay. Kat pumanaw kan! Alaam amin nakagawaam! Awan pulos ibatim, tadyak kayat nga damabati at pakalaglagi pakan ka. Sorry, Lawrence. Jakon kaya tatanggan pa iti ibagam. Basta pumanaw kan, kat di ka nagpakpakita pa'y kanya. Panaw! Hana, Apay, Mami. alaam amin abadong. Kat ikargam iti traveling bag. Darasam. Sa dino ti papananta, Mami. Basta agunay kan. Awanan ti adupay asao. Alan, kartingam ti agunay. Sa dino ngamin ayat ti papananta, Mami. Apay aya adagulit ka. Papapanawon natan ti amam. Iso apo manawtan. Agawid tan ijay ayan dalolang. Diyak kayat, Mami. Agbatiak dito ayan ni Daddy. Anya. Di mo pilitin ti anak ta. No di na kaya ti sumurot kan ka, Melanie. Daddy! Bayam ta ni mami mlaan ti pumanaw anak ko. Ngam no kayat mo ti sumurot kan ko, ana. Adakan ka. Saan ka matapilitin nga agbati no di mo kayat? Nagsakit na nang. Nagsakit ti kastoy nga inaramit ti asawa kanyak. Nudyak pa'y nagbakasyon. Ang mga nudyak pa'y lamaamuan dagiti kalokwan nga aramit na. Ay, Lawrence, anak ko. Di nalapin ang panunot. Apagbanbanugak ti tunggal senti mo abroad. Inpay ko amin ang kabalak. Tapno maitit ko ti kasapulan da. Ngam kaslaawan lang kan ko ana. No nagdardara sudos kanto mo ngamin iti anak ko. Di kamot ngamin dimngeg kadagiti pamagbagami kin itatang mo. Pakawanandak ko mananang. Sorry no nagbalinak asukir. Sorry no jak dimngeg iti kata kayo. Nagbalinak abulsa. Gapo iti nalaos a panagayat ko kini Melanie. Nadlaw mi itin kin itatang mo. Nga sa bali nga ugali ni Melanie. Angam impilit yumatlat ta tinagkalaysa. Kasano? Kat masikugmat ngaminan iti. Ti amok kat nasingpet ti pamilyana. Tay sumat impakpakita da iti napan kami nagpasyar ijay lugar da. Nasingpet da. Taamuda nga adda mapakinabangan dakan ka. Amuda nga agabrot ka manan. Ngem dagita dagiti tattao anasingpet laeng. No adda maalat akan ka. Ngem no awanen. Apaan da kanto meten. Si kanton ti agbalin adakes anak ko. Wan nga rod nanang. Kasta ti pamilya ti asawak. Hut-hutera. At least, si kan amis mo tinakaduktal. Angam anya ngay nga rod, kadda di tanday ta. Napasama kan. Isu asangwom nga rod. Kat aklonom ti amin. Talaga siguro aday tamot tinaituting agasat mo, anak ko.
Nalapit akas tananang. Kat anya ngay ti planong ita. Agsubli ak pahiya sa udinanang. Palpasak lang ti kontratak. Sa akto matan ag for good. Iti kasta, makadanak ti anak ko. Ay katun mayat day ta a plano manak ko. Da kayo pailahan ko matimang kadwa kinihana. Kabayatan ti kawan ko. Awan parikot iti day ta anak ko. Siya kun ti makaam mo iti anak mo. Kat inton agsubli ka. Agan anad ka itaywan. Di mo liplipatan ti kumararag iti Diyos anamarswa. Kidawam akan ayon ti panarabay na. Iti amin nga aram item anak ko. Kalpasan ti kontratak iji Saudi nagawid akon dito'y Pilipinas. Ket nangabarwanan kami iti anak ko. Ita, balasangan ni Hana, addan iti kolehyo. Nanakam nga ubing, na respeto, responsable kan ammuna nga ikan iti patag dagiti nagbanbanlugak. Ket iti uray na minsan, jak nangeg anagdamag daytoy may papan iti inana. Nalabit nga ammunan ti sungbat. Aging gaita nasakit payla ang tinakam ko tunggal malagip ko ti inaramid ti asawak. Regular idi ti panagpawit ko kenkwana iti kwarta. Kastamatan kadagiti chocolates ken dilata. Banag adyak nga aramid iti mismo a pamilyak. Panagriknak idi ket inaramid dak abang ko. Ngam amok iti bagik anabakbak nangak ita. Saan nga iti kwarta no di ket gapo ta adda anak ko anap-nap no iti arapaap. Nagaget, naanos, ken ammuna amangilala kanyak. Kang runaan iti amin, di nakpinanawan nga amana. Daytoy man tipadas ko ajak to pulos malipatan. Toy pagayam mo, Lawrence. Ken ka pagayam Lawrence. Tunggal maysa kadatayo kat adama ko na anaituding agasat. Anyangay nga rod pagayam ko. Day tamat siguro ti makuna agasat mo anagpamilya. Ngam kiti, dayawak unay dagiti ama akasken ka. Amuda a panunutan ti masakbayan dagiti anak da. Amuda nga agsakripisyo para iti anak da. Alakat itultuloy mo nga rod ti mang suporta kan mangi-guide iti anak mo, kabayatan ti panagadal na. Patsak nga isuntumat ti mang tulong, kan mangaywan ken ka inton agsalog tumatan ti pigsam. Alakastan pagayam Lawrence, kat pagyamanak unay ti ingka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F. Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangan. Lagip ti napalabas. Hello manan kada kayo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengag.
Ti pakasaritaan ngayon tay drama ita ket nagapu iti pagayam akayat na ti agpailinged iti Nagan a Kate, manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak ngay linged na kumalatan iti Nagan a Kate. Naawi sakmet ang nagsurat tapno innak ibinglay to'y padas ko may papan kan ayat. Adda idi kinaubingak, iso ni Jordan. Makunak nga iso ti best friend ko. Kaaroba kan kinaubingak. Manipod ubing kami amukon akayat na ti agbalin a pulis. Iso na laeng taawan ti umdas a kwartada tapno sumrek iti training. Malaksid iti dayta, awan metlaang ti amam muna tapno makastrek kumaadagos iti serbisyo. Gapo iti dayta, siyak nga rod tinagsakripisyo anang tulong kenkwana. Rugyak nga roden ti agsalaysay. Kat, kumusta? Rinugyam ka din ngayon lakad dagiti requirements mo, Jordan? Ha? Ay, kwa? Oh, apay kasta tilangam. Abak mon sapay ang tinaabak iti sugal iti kasta nga ituraam. Kwa ngamin, Kate. Apay, ada ka di parikot? Ibagam ang mga no adda maitulong ko. Parikot ko ngamin ti gastusak para kadagiti requirements ko. Ang mga nod dati amo mamabali na pagbuludan iti kwarta. Mga mano ayati ka sa pulam. Diyak may iba gano mano. Sigurado ang makagastusak mat iti ribo. Pamasahik pa ngamin kan pagkaan kumutan ati daduma. Okay, di ka agdanag. Siya kun ti makaam mo iti gastusam. Anya? Sa dino nga iti pangalaam, Kate? Basta, siya kun ti makaam mo, Jordan. Oh, dagito yung dagiti requirements mo. Nayurnos ko aminan. Kompleto daytan. Daytalaangan mangisubmit ti aramidam. Agyaman na, Kate. Naimbaglaan ng tadda ka amang tultulong kanya. Noawan ka lang siguro, diyakamon. Awan anyaman na, Jordan. Amumot nga aramidak amin nakabaala. Tapno matulungan ka. No bilang ta makastrekak to iti serbisyo. Sikati umuna subliak, Kate. Os, apay so? Uwen, ikarik daytakan ka. Nagsaya atin ngay no kasta, Jordan. Siyempre, Iso asa apay ko matamalpas ko ti training ko. Tapno makastrekak kadagos iti serbisyo. Iti kasta, makasubali taktumat kan ka iti ado arigrigat mo kan sakripisyong kanya. Di mon panunutan dayta, Jordan. Tinapatag, kat makastrekan nga ag-training. Sana bale, takasaritak to ni Papa. Isunton ti makaamu ang makisarita kadagiti am-am mo na ang mabalin at tumulong kan ka. Agyamanak manan, Kate. Awan anyaman na kunakmat. Basta agsingsingpot kanto ijay di ka agsuksukir. Iti kasta, malpas mo anasaya at i-training mo. Sa dino ti papanam iha, nakasukat ka met. Rumwarak Papa, kuyugak ni Jordan. Ijay, Mapan kami gumatang kadagiti usaran ng at-training. isun samot ti papanan ti sweldom iha. Papa, di mo't napagsaritaan tayon dayto abanag. Baybay andak ko malaang. Pakaragsakak timang tulong kini Jordan. Uwan hagam. Uston, Papa. Pangaasiyo. Aywan gayam. Di ko maliplipatan ti pabor adaw-dawatat kada kayo, ha? Ha? Pangaasiyo. Takasarita yo ti am-amuyo ang makatulong kini Jordan. Padasa ka kontaken no adapay ijay ti amamok iha. Please, Papa. Kate iha, narigat ti agkarkari. Basta kita no anya ti mabalin ko ang maitulong. Okay? Okay, Papa. Kat agyaman ak unay. Diyak tumauma nga agyaman kan ka, Kate. I miss you so much.
I miss you too, Jordan. Kahit iha. Oh, Papa, si Mangput kayo matgaya man. Wan. Mayat mati isa, ma'am dita. Apay. Asino, ti katetex mo? Ah, ay ko Papa, ni Jordan. Imbag man ta makatetex mo. Kadno ti amok, kad bawal mati cellphone ni J Training Center. Wan, Papa, talaga abawal. Iliblibas dalaang. Adda ka nung amin na barkada na ichay, kat iso ti pakiteteksan na. Ibagam, tadi na ka na yun ang ti makitex. Ang mga na makatumpong iti strikto nga opisyal, kad matiliwan ta. Narigatan. Wan, Papa, naannadmat kat din ni Jordan. Kan may sa, amunan tar aramidan na. Madandanagan Fernando. Iti Anya, Belinda. Mangnamnaman samat unay di anak takin ni Jordan. Awan nga rod. Hindi pailangan adlaw ko dito. Iso nga rod akong kontrag no kwa. Angam natangkan mo ti ulo na. Talagang sana in love iti Jaya Jordan. Ay, sapay la kumata saan to ang mapasamak ti pagbutbut nga klakay. Baring abakit. Basta di taliwayan na palagipan di anak ta. Iti kasta. Saan unay amang namnamakin ni Jordan. Narigatan. Ay, anyamot kan. Adalo man tirabi. Ngamjak pa lang ang maalat iturog ko. Apay ngay nga awan matin mauray ko at next manipod ki ni Jordan. Idida mo, ikarkarigatan namat nga iliblibas ti ang text kan umawag kanya. Kanayon nga agpakumusta. Kanayon nga ag-text iti I miss you. Kas kada ingat ka. Ngamita, awan matan. Nihay, wano hello, kat dinan maaramin. Apay nga ta. Ay, madandanagan akmat lang aron. Amangan kit dino na tiliwan da ije unag. Angam, saan mat siguro? Amo na matyar aramidan na nubilang. Ay, urayak latan. Barang mailibas ng tumat laang ti umawag. Naimbag ng orasyo, Auntie Lorena. Si gayam, Kate balasang ko. Dumanon ka agtugaw ka. Agyaman na Auntie. Adda ginatang ko apit sa para kada kayo. Adto'y Auntie. Ay, agyaman balasang ko. Awan anyaman na Auntie. Ay, Kate, isumulaangan ati mirinda antayaw. Adamot danom tinyog ditoy. Ramanam, nasamit dayta. Sige man Auntie. Naimas ngagpaiso. Wen, kapuros ngamin anyog ti akim danom dagita. Isu talaga anaraman. Ayun gayam. Imawag ka din kada kayo ni Jordan, Auntie. Idi na minsan samat akal man di imawagan na balasang ko. Imawag gayam kada kwada. Ngumapay ngay adinak inawagan. Wano in-text nakman laang kuma. Inawagan na kamutlaan ka day. Ay ikwa. Wananti. Iso na laang tanabiit kami laang anak sarita. Wen nga road, 2 oras laang kano nga minti inteda apawayway kada kwada. Tapno umawag kadagiti pamilyada amang ibaga iti kaaldawan ti graduation da. Kaano ngay kano ti graduation da, Auntie? Di namot ngaminan na ibaga kanya. Pizza ba inti kano inton umay abulan balasang ko. Sige, taumayak tumat, Auntie. Wen agkukuyog tayo to amapan, Kate. Ay, wan gayam. Imawag gayam kada kwada. Ngumapay ngay adinak inawagan. Wano in-text nakman laang kuma. Inawagan na kamutlaan ka day. Ay, ikwa. Wananti. Iso na laang tanabiit kami laang anak sarita. Wen nga road, 2 oras laang kano nga minti inteda apawayway kada kwada. Tapno umawag kadagiti pamilyada amang ibaga iti kaaldawan ti graduation da. Wen Di namot ngaminan na ibaga kanya.
Nagsasarunumot ti reply ni Jordan kanya. Basa. Pasensya kan ngam busy kami ita. Amumat abawal ti cellphone. Di kan agte-text ditoy taamangan numatiliwanak pay. Narigatan. Sige ta isubli kon ti cellphone iti akin kukwa. Di kan agreply. Bye. Ni, apay ngay akas to'y matan ti text na. No kaano adandanin ti graduation na. Isumatan ti panag-text na iti kastoy. Awatek latan ni Jordan. Amangan no nabannog laang. Maturog akit yan. Tamasa pa akpay amapan iti opisina inton bikat. Sigurado anapundwanak manen iti aramidan ichay. Happy graduation, Jordan anak ko. Agyaman ak nanan. Ay na, kabaudyanan na. Natungpal mo laangan ti arapaap mo anak ko. Uwan nga rod nanan. Hi Jordan! Happy graduation! Kate? Wen, iso ti kaduak anak ko. Saan nga min anak kasurot ni tatang mo, tanasakit ka no ti saka na. Happy graduation ko na! Agyaman ak, Kate. Thank you. Naramanam ka din ti adobo ngayon luto? Ha? Iso ti nagluto iti binalon may anak ko. Iso ti nangisaga na amin kada kita. Okay. Thank you, Kate. Thank you iti amin na sakripisyon. Utang ko ken kati amin. Kat kasitin karik iti. Adan tugon daway nga agsubalit akin ka. Ay sus! Di mon panunutan dayta ko nakmanan. Tinapatag ita kat nakagraduar kan. Natungpal met nga ang ti arapaap mo ang makastrak iti serbisyo. Uwan nga rod. Hi, Jordan. Happy graduation. Sabong parakan ka. Wow! Agyaman ak, Roxanne. Kung naklakit din, di ka makaumay. Mabalin ayamot ajak umay. Kat espesyal nga aldaw daytoy para iti ay ayatek. Nanang, Kate, iso ni Roxanne. Nobiak. Anya? Ha? Roxanne, iso ni nanang ko. Isumit ni Kate. Iso ti bagbagakan ka, best friend ko. Hello, auntie. Hello, matking ka, balasang ko. Hello, Kate. Nice meeting you. Hello, Mat Roxanne. Sige ha, panawan kayo pa dito eh. Adala ang anaag iti ko check. Apa yan, Belinda? Andi ati mapaspasama kini Kate. Agkulkulong madlatan iti silid na. Pinaybayan nan sabatan ti trabaho na. Ay, jakman mo ijay anak mo, Fernando. Nunang namnaman tumat iti daychay a Jordan. Anya ngay ita, isukat lang arudan tinaiaw-awan. Daytuyan ti pagbutbut ngak, Fernando. Hindi pala ang abinagaag. Ngamdim at ngamindim nga kanyak. Ay, wan nga rod. Isuotin ang tultulong kini Jordan manipod ng rugian training. Katitata nakagraduaren. Na ityapuera matan tinakta. Wan nga rod awanan pa inmat day siya lalaki. Di na mo atalyawan tinang tulong kan ko Adamat lang basol dyan nagtabakat. Ngamin, nang namnama itawan. Kan maysa, saan damit nga gayan ayat kini Jordan. Iso lang ba't ngamin ti kumamkamat itinay kaya lalaki. Ay, Fernando. Kasi mati anak ta. Iso tinagsakripisyo. Iso tinang tultulong iti kini Jordan. Nang namnama ti anak ta nga isudan to apama na makagraduar na niya lalaki. Nga banyan,
Tadamat kaya man sa baling at tagikwa iti puso na. Adda post ni Jordan iti Facebook account na. Kita man. Ni. Ladawan da adwa iti dayjay aroksan. Naka-uniform da adwa. Nukasta. Pulis matla ang gayam ti babae. Basa ti nakakapsyon iti ladawan da. Forever grateful. Thank God I found you. Adda pa'y gayam nakatagkan kwa na a video. Kita. Congratulations, Mr. and Mrs. Soriano. Nukasta. Natulag gayaman ti kalaysada. Uminom ka manan, Kate? Basit lang man, papa. Pampaturog lang. Diyak ngamin makaturog no diyak uminom iti arak. Oh, lipati mo ni Jordan. Mangkita ka lang iti lalaki apang ibaw inga bidayat mo. Ado dito ti mas deserving para ken ka. Papa, Napintas ka, iha. Ado ti lalaki nga gusto ken ka. Laglagi pa masanlangan ni Jordan ti lalaki dito'y lubong. Ado dita. Juan, aduda. Ngam nila ang Jordan tinakariknak iti kastoy, papa. Iso lang ang tilalaki nga inayat ko. Wan, ang magkasara ni Timabiit. Iso nga awanan namnama nga ayatin na kapay. Ngabin, adan sa bali tibiyag na. Ado ti lalaki di ta kunakmanan. Oh, lahos to daytan. Di mo ka na yun ti uminom. Tama nga na makapadakis kan ka. Sana nasaya ta kitang ti babae nga umin-inom iti arak. Bay andak ko malaang, papa. Kaya't ko lang mati makalipat. Wan nga madadaal mati salunat mo iti kastangar aramidam iha. Papa, Malala, husto daytan. In kakat maturugan tapno makainanakan. Masaba ka pa'y mananasumra kiti tarabahom inton bigat. Pasensya kan ay tinaramid ni Jordan. Kate, balasang ko. awan ti rumba nga ikidawan nyo iti pasensya, auntie. Adda matbasol ko. Iso nga okay lang kanya. Kate, Maawatak mat ni Jordan. Kan may sa pudnong matasaan kami nga agayan ayat. Basol ko. Tainikak iti sabali akay papanandag iti nasaya at nga nararamid na kanya. ti amok akit si katidakda kamatan na nga ikalay sana. Apaman amal pas ti graduation na. Angam sa bali gayam a babae. Nasakit man. Ngamnas kan nga aklo nagtigasat ko iti anak yo, auntie. Pasensya kan ang talaga balasang ko. Itad kun ti wayawayan na. Kat manipod ita. Lipatak matan nga adda Jordan anaam mo. Kan inayat ko iti unos ti panagbiak ko. Agpakada akmatan kada kayo, auntie. Sa dino nga iti papanam balasang ko. Mapana kun iti Amerika iti mabiit, auntie. Ururayak lang ang ti schedule ti flight ko. Idayak nga minan nagtrabaho. Kasta gayam. Wananti, kat agyamanak kada kayo. Agyamanak iti panagbalin nyo apart iti biyag ko. Manipod kinaubing ko nga aging gaita.
Jak tumalipatan ti kinasaya at yung kanya. Kat kanayon naktulat taas sila lagip kada kayo. Banag apagyamanak unay balasang ko. Agan anad ka ijay, wan. Kararag ko, asapay ko ma. Tani Apo Diyos, ti kanayo namang tarabay king ka. Iti sa di naman apapanam, balasang ko. Aging gayta, adupay lang ti agdamdamag, no kumusta kamin kani Jordan. Kat tisungbat ko, masaya na siya sa piling ng iba. No maminsan mapanpanonot ko, kasano nga ta no jak tinulungan idi. Kasano nga ta no jak pinabuludan kan inikkan iti kwarta agastusan na. Nakastrek nga ta iti serbisyo. Ita Miss F, jak mapaglibakan. Ano makakitkita ak iti naka-uniform a police, may palagip amin kanyak tinapalabas. Agis isa maklatdan nga agwing-wingiwing, gapu iti napalabas mi kani Jordan. Daytoy man tipadas ko ajak topolos malipatan, toy pagayam mo, Kate. Ken ka pagayam, Kate. Nasakit man kan narigat tinaglabasam, nga masapol nga ag-move on kan. Kunada nga rodan, amin abanag ket adarason no apay a mapaspasamak. Patsek, adakdakkel pay a bendisyon ti agsublikin ka, kasukat ti sakripisyo nga inpaay mo kani Jordan. Luktam nga rod ti pusom nga agayat manen, di mo ipaidam ti ayat iti bagim. Mamatiak ang makasarak kanto matlaang iti lalaki apod no amang ipatagken ka. Alakastan pagayam, Kate, ket pagyamanak unay ting kapanagsurat, dito'y programa tayo alagipti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami, iti ingkay panagdangan.